Darko skítur, en skorar ekki, kallar nær frákastinu og skorar að brota á honum, hann fær eitt víti. Kápi sækir þá og Craig fyrir sjálfur inn og upp og hann skorar. Staðan 48-38 fyrir Keflavík, 10 stiga munur. Hörður Axel driplar upp og tekur þriggjastega skotið, en hann hittir ekki. Karlnær frá ákustinu sendur á Craig sem sendur á Daða. Daði tekur þriggjastega en hann hittir ekki. Og Kofinnær frá ákustinu og það er Karl Josi sem skorar. Hvað fannst þér leikinn í kvöld? Ég er nokkuð sáttur, skrítið maður segir sáttur eftir tap, en það eru batamerki, sjálfstraust og við náum halda Keflvíkingunum niður í þriggjastæðarskotin sem ég ránaði með, en boltinn var ekki alveg að detta með okkur, þannig að ég veit að getur mikið betur. Hvernig fannst þér með frammistöðun hans Craigs í kvöld? Ég er bara ránaði með Craig. Hann auðvitað þarf að taka skot á mjög erfiðum tímum þegar tíminn er að renna út, en þetta er leiðtogi og ég myndi ekki vilja skipta honum fyrir neinn annan deildinni. Hvað sjáu ykkur í framtíðinni hjá Kofi? Það er allt upp á þér. Ég lofa öllum þeim sem að horfa og koma hér og styðja okkur að þetta fer bara upp. Við fáum etin inn í næstu viku og þá erum við komið einn stóran í viðbót. Þetta er auðvitað lið sem er að spila saman í fyrsta skipti, allir úr sikkur á horninu. Það tekur tíma að stilla á saman, koma sjálfstöldinu upp, en ég er mjög bjassinn og að vera gaman í næsta leik á móti Grindavík, föstudaginn. Það sem að gekk upp hjá okkur í leiknum var að halda þeim í þriggjastega skotnýtingu Keflvíkinga niðri, en og síðan vorum við ekki að gefast upp, það fannst mér mikill plús. Allir að berjast við hvernig annan og það er nokkuð sem hefur vantað í undanförnum leikjum. Þannig að það má ég segja það, ég sé ánægði með að við okkur tókst að gera það svo allir með gerir þriggjastæðskotunum, en boltinn datt ekki alveg með okkur í setni tilraunum í tveggjastæðskotunum og það var eiginlega munurinn á liðunum. Varnarleikurinn var ekki nógu góður, við vorum ekki nógu grimmir, letum ekki finna nógu mikið fyrir okkur. Við erum farnir að fá færri villur heldur en við vannir að fá og það vil ég ekki sjá. Villurnar er til þess að nota þær, að hver leikmaði með 5 villur og það er kjánulegt ef við reynum ekki allan að sýna vörðina þannig að við berjumst. En það er bara hlutur sem við vinnum í og kemum bara inn í vopnabúru okkar þegar að líða tímabilið. Ég hef tekið eftir því að þú og Sýran voru að tala við dómarann í endan. Hvað voruð þið óánægð með hjá þeim? Við erum auðvitað aldrei rosalega sáttir hjá töpum leikjum, en mér fannst smá ósamræmi í dómum og það er nú bara þannig að dómararnir eru starfsmenn eins og við og mér ber skylda að fara til þetta leik og tala við það um það, en það er allt í góðu, þetta er aldrei illa meint og hvort sem þeir eru að tala við mig að ég við þá. Og ég er aldrei ósáttur við hvernig þið fengu að brjóta á Craig, en að öru leiti þá hefur maður ekkert það að segja, maður segir bara no comment. Ég er rosalega ánægð með að sjá það að umhverfið hér fyrir vestan er að virka rosalega vel í körfunni. Það er mikil uppbygging, stjórnin er frábær, foreldrarnir eru frábærir og það gerir ekkit annað en að efla okkur sem erum að vinna með liðinu og ég heiti því og lofa að það verður ekki dauð mínúta hér á jakanum í vetur og ég vil eiginlega segja við alla þá sem eru að horfa að drífi ykkur á körfuboltaleiki, þetta er skemmtilegasta íþrótt í heimi, þetta er móðir allra íþrótta og allt hitt fölnar í samanburði. Áfram United.